Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeci Milenial yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini lucu bener dah. Ada si Joni dimintain tolong ame babenya ke warung, tapi malah nyasar. Nah lo kemana tuh? Penasaran pan teman-teman? Cus lihat aja nyok videonya. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! You have slain an enemy! Johnny! Tolongin babe ya tong, beliin cukuran jenggot. Ya, babe, ayo lagi nanggung nih be, main gamenya. Hey! Johnny! Iya be, iya. Ini duitnya. Belinya di mana ini be? Di warungnya Baba Asong. Ya, babe mah warung Baba Asong kan jauh bener. Ayo juga kagak apa lagi jalannya. Pakai GPS aja, John. Ah, lo serok pakai ditegesin. Ada pertigaan, belok ke kiri. Huh? 3 langkah ke kanan, 4 langkah ke kiri. Maju ke depan, lewatin gundukan. Aduh, jauh bener ya. Awas ada lobang. Terus lurus terus. Ya. Pengennya lobet lagi ah. Ah, ya udah dah, bagianin. Palingan warungnya Baba Asong juga udah deket. Lah.